Kanduang dangakan malah ayah bakato malang jomuju silih baganti bamacam nanti bo indah disangko buruanan jo baik pasti tak jadi. Sedangkan mumbang lai jatuh kalapo jatuh kok tibo de awa isu nan ayah rusukan nyawa korapu nan tinggal bayar kehilangan induk konyo larut ayah bapiki josiana kandung kaditompangkan utang jo kasih sayang ayah putih di jalan ngiang de ayah di malam langar sapi kiang mato ndak talalokan di siko mangkonyo ayat agama kama ngadu menampuang tangan konyo larut ayah bapiki josiana kandung kaditompangkan utang jo kasih sayang ayah
sapi ciang mato ndak talalokan di siko mangkonyo ayat agama kama ngadu menampuang tangan. Haro hati dapat matenggang kadiri sana denai menyala haro bare agak sagantan kironyo cara nan sana pendahan haro bare agak sagantan kironyo cara nan sana dendan taisa tangi jatuh ke dalam indah disangko sana coiko baru mencoba diri menyala nyatonya luko kini nan datang baru mencoba diri menyala nyatonya luko kini nan datang. Iyo padi tapi kini kau baju sana sakan duang membuat luko raso kabah hati kini kau tapi indah mungkin denai badanda walau ramah hati di dado sana sakan duang dan maaf jua indah kaputui tali sakan duang indah kaado kapamu tuhinyo walaupun buntua langit ka bumi indah ka putuh tali sakan duang indah ka ado kapamu tuhinyo walaupun buntua langit ka bumi.
Satangi jatuh ke dalam indah disangko sanak coiko baru mencoba diri menyala nyatonya luko kini nan datang baru mencoba diri menyalang nyatonya luko kini nan datang. Iyo padi tapi kini kau baju sana sakan duang membuat luko raso kabah hati kini kau tapi bangga indah mungkin denai badanda walau ramah hati di dado sana sakan doang dan maaf jua indah dalam dataniai untuk mandandang walau hatiku kini raso duri menyansam walau hatiku kini raso duri menyansam hatiku raso dirajam sakit sampai ke dalam padi dan terima de hati masih cinta padi dan terima de hati masih cinta biar dan tangguhkan pada luka ulah deduto elo cari ubesa kiko waduh hati sama
ke dalam Padia dan terima de hati masih cinta Padia dan terima de hati masih cinta biar dentang bangkan pada luka ulah de duta elo cari ubesa kiko wado hati semakin sesok mungkin ikut jalannya berpindah bimbingan kasih dan cari gantian lain nan usai biasa selesai. Ratu pamenan dunia adonan kayu adonan tidur ujian untuk kita ujian untuk kita hidup di dunia nan kau bahagia Tuhan kuasa rezeki nan lah datang rata tangan surang-surang dapat berlimpah-limpah banyak wasidakan dapat berlimpah-limpah banyak wasidakan dapat pagi habis petang tiuban sai kata urang di mata Tuhan kuasa pasti ada tujuannya bangsa kayo ujian untuk kita bangsa kayo ujian untuk kita berpandai-pandai ketika ada jangan gadang laga jangan coba seorang tolong diaga kurang deh tidak jaga hatinya jangan sampai sabar bansai bansai usap
pagi habis petang, yo bansai kata urang. Di mata Tuhan kuasa, pasti ada tujuannya. Bansai jo kayo, ujian untuk kita. Bansai jo kayo, ujian untuk kita. Berpandai-pandai ketika ada, jangan gadang laga, jangan coba seorang. Tolong diaga, kurang deh tidak jaga hatinya, jangan sampai sabar. Kita nan bansai bansai, usah iri malie yo. Kita nan bansai bansai, usah iri malie yo. Sam dek duri ngilu rasonyo tasai dek sambil lah biasa ujung kato kok den turuikan asungan sanubari kok ndak takanan yo masuk nan dulu.
tok gawang bawa baio usah dilawan yo dilawan jo kare hati di kampung sagalo tidong sansailah badan tak baharago biarlah jauh dagang karantau bansai nanti dong nan kamanyilah bansai nanti dong nan kamanyilau apo kadayo dekna todong sawhala putui jadi pun patah bidua tarapuang badai mandarom olyang dilamun de ombak gadang bidua tarapuang badai mandarom olyang dilamun de ombak gadang
jadi pun patah bidua tarapuang badai mandarong olyang dilamun de ombak gadang bidua tarapuang badai mandarong olyang dilamun de ombak gadang saulah air mandi
di parantauan dan coba batenggan kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dihino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pinto lain pulang ritih dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nan jo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak baguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pinto lain pulang ritih dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nan jo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan
sendiri gitu. Lah. Neng maafin ya lagi.
kayak mana ya kayak gitu. Paling besar pun 2000 penonton kan. Itu parahnya. Aduh, nonton aja udah sedih. Kan tergantung lama nggak jarang menonton video kita. Penonton yang menonton rata-ratanya itu sampai 10 menit dalam 2000 orang menonton video kita sampai 10 menit 2000 orang lah yang menonton tuh sampai 10 menit yang menonton video kita. Nah itu duitnya besar lah itu, sekitar 40.000 lah itu, 20.000 sampai. Maka nyari rata-rata itu berat, paling susah kalau yang makanya aku masih orang yang langsung gimana yang baik-baik aja ngomongkan enggak ya. Beda sama konten musik kalau dia atau yang nonton 30.000 yang 30.000 kan konten gimana ada kecil itu yang masuk itu dia berat ya jadi beberapa penonton sampai 10 menit. Pasti gajinya cuma ya harus setiap hari masuk gila. Hidup berat.
Dan kayak aku itu enak lagi jalan-jalan. Masalahnya kalau belum monet ini belum nggak bisa kita jauh-jauh video gitu. Udah. Rasa dulu sini kan. Malunya besar kan. Mana dia? Namanya besar. Ditutup topi gini. Kalau ada masker beli masker dulu. Awalnya gampang aja. Yang malu juga memang. Kalau aku di kereta itu